Or jaga Facebook o le ang Facebook bai le choli maya na hima wansuk hwnkhe. Bui ba bahan do kwtal kwtal ni de hai ba wng tong ya khe ba no comment khai sabai di ya khe ba original amtai khe de mai thang bun kisa salai di. Khe haino hai phai bikha, tamoni twi ma baksa clear khe bujiya rok tongo, hwnkhe omono twi sapinai ang tei bisa, hwnkhe tei Kebo sanai kwrwi B1 section tabuk jotono earning khai tongo joto FB o tongnai rok. Jotono lamsogo The Secret Life Diary channel o norokni bagwi kaisa application twiwi phaikha. Norok ayang twi rang bo ajiwi mannai. Obono twino tabuk baksa delete khaio, baksa delete khaya. Hinkhe chwng kaisa post khaijak mankha Facebook o bai Angel ni Facebook page o. Bo sakha B1 apps thwngnairok norok hus tongbaidi, account ni rang phano kwmai mano hwnwi. Hinkhe tabuk sak jora keboni account ni rang kwmao hwnwi khwnaya kho. But bai Angel sama bo chaya kok ya, but kwmai phano mano hwnwi samani se. Chwngle o video ni bisingtwi kubui kokno sawi rinai. B1 apps fake da or real? B1 apps tabuk sak jora twi kubui kubui no rang rio. Mane khe real no ta B1 apps. Earning rio Facebook o rima hai khe no. Facebook ni sai phano se ah jaga o earning kwbang khe rio. Chwng haino hai mankha, Facebook o haino hai chwng video mankha da Songkor ni bo sai khwnarwi kha Facebook o earning rida riya bo tabuk sak jora kaham khe sai manya kho hinkhe Facebook bo earning rio hinkhe kwbang kosto khlaina nango hinkhe bo sai khwnarwi kha bo to monetization khlaimani kwtal kho hwnwi bo sai khwnarwi earning khlaio rang rio hinkhe norok bo video nai naidi bo samani. Hinkhe o clip rok ni simi ani bo Facebook monetization wngkha da. Hinkhe ang tabuk sigo, bui tani aswk phung ai bachala hinkhe nwng hai musuk rokno photo butrungwi yakungwi good morning, horo wngkhe bo good night hai rok rok bai. Sigo tani, Facebook ni go, Facebook o photo ni bo revenue phai. Hinkhe hanmang si rok rok bai ta, ta ang rogwi ang sil ha ta, ta monetization wngwi. Hinkhe tak tei kaisa ang phunuknai Facebook rok bwswk income rok, mane bwswk rang rok bui to phunukya. But ang no live phunuknai, bui to hai rang no simi si dala dikhe bai hai hai khe phunukbai Facebook ni rang rok hin. But ang nono tak phunuknai. Hinkhe ang o clip ro, adong ni bwsago pencil ni mwkhang no thepalaiwi nwng no ani mwsaroni bono video norok nukha na bo le bwswk views phainai ja. Views phai o, o aswk views o bwswk bo amo ro no screen no nukha na. 83,788 views phai handa se. As na de $1 has phai, $1 has phai na le 0.47 si. 0.47 hinkhe India currency bwswk nai Indian currency bo. Khoksa pa bro ni, mane ta khoksa pa ta sasnai. Ang aswk mujak liya, but naijak wngbai tama khainai se le. Hinkhe or jaga Facebook o le ang aswk trust khaya. Mane, wngbai le Facebook bai le choli maya na, hima wansuk hinkhe, bui ba bahai bo future o bahai nai siya bo to, ang bui rok bahai khe mai tongmai ang do kwtal kwtal ni de hai ba wng tong ya khe ba no comment khai sabai di, ya khe ba original amtai khe de mai thang, bun kisa salai di. Hinkhe ang tabuk, chwng to YouTube ni si, tabuk Facebook phai de ro siba, hinkhe YouTube ni earning o nai di do. YouTube o kom no, but omo ni sai le tin guna, char guna, pas guna bang kugo ta, hinkhe ang tabuk YouTube no phunuknai, waisa ba phunukya kho ang haya kho rok khe, but ang ta phunuknai. O clip ro chwng kaisa parody video khaimani The Choreographer hinwi, bo 172K views phaio in 11 days o. Hinkhe bo bwswk revenue rok kha, revenue boni $81. $81 rok bo. Nukha de, $81.11 bo revenue rok do. Hinkhe bono Indian currency bai amo khainai hinkhe bwswk nai, like, something like 7,000 rok phainai na. Wngkha na ang bo aswk ang khe calculation siya, 7,000 rok phainai. Hinkhe naidi, aswk o se bwswk phai hinkhe Facebook ni le, Facebook o se views le phai do. Sa khe sama hai khe, mane Facebook o se views le phai, ar lai se lengka se phai thangwi, million rok se kai, but revenue rok rwya. So, mungsa sak tharwi mehnat khai video hai mane lab kwrwi hai wngjak ta. Hai khe bui hai video dadai ma tongma ang tang si. Mane, hai jephano no mane kunu content kwrwi hai, yang khamano hai cha khai ko ang hai khe pai kha. Hai suta muta pha video dai ma tong bo tai si na. Ba, omo Facebook bai ang thwi bai ni, omo bai hai wngkhe le omo Facebook rang na naising cha se nai ja dong khe le. kugo, buini lai chokhak tongma pha chakugo hajira. Wngya, wngya, bui bai dalar de phunuk bai nya, kwbwi de phunuk bai, ale siya, but ang le je ang tak jora nukmani le ani monetization wngwi nukmani le ang le om bai le wngmano ya. Comment khai sabai di.